Шагаа-биле, эргим чонум! Авамның чавагазын кыстынып алган, угбамның даарап берген бөргүн кедип алган, 2011 чылда Наадым үезинде садып алганым Кызыл-Мажалык чурттуг угбайның сыргазын кыстынып алган, эжимниң бо чайын меңээ даарап берген тонун кедип алгаш, Япониядан Шагаа таварыштыр изиг байыр дамчыдып олур мен. Эң-не кол чүүл — кадык-ла болуңар. Бо эрткен хүн бо чурттуң үндезилеттинип тургустунган хүнү. Калбаа-биле байырлавас-даа болза, дыштаныр хүн болуп турар, февральдың 11. Ынчангаш бичии чайланы бергеш, мындыг байырлыг үзүндү тырттырып олурарым ол. Бо чуртта аалдап келген болгаш, мында болуп турар солун чүүлдерни тыва дылым кырында дамчыдып турарым ол. Япон ай санаашкыны-биле чаа чыл бо чылдың февральдың 3-те дүшкен. Чаа чылдың бүдүүзүнде багай чүве чаа чылче кирбезин, дамчывазын дээш, маме азы соя чочак тараазы-биле багай чүүлдү ойладыр ёзу-чаңчылы бар. Аза шулбус ышкаш кеттинип алган кижини сывыртап, бак чүве ыңай турзун, эки чүве өгже келзин деп чугааланмышаан, маме тараазы-биле соп ойладыр. Ол бүдүү хүннү сэцубун дээр. Ол хүн ие иштинге чыл-биле кады каш харлыг сен, ол хире чочак тарааны чиир сен, кадык болур деп бүзүрел бар. Ол байырлыг хүннү тускай дыштаныр хүн кылдыр аңгылаваан. Чаа чыл дээрге час дүжер өйнү демдеглеп турары болур. Ынчангаш Шагаа-биле бир дөмей. Шаг чаагай, Шагаа чаагай. Бак чүве ыңай турзун, эки чүве аал-оранывыска келзин.